Tym razem zaprezentujemy Wam Y2K Rollover, czyli pionową wersję Zena, który był zaprezentowany w poprzednim odcinku. Przejdźmy do instrukcji. Tak więc trzymamy w takiej pozycji pionowo, podobnie jak przy Zenie, czyli tutaj mamy kciuk, tu palec wskazujący, resztę palców na dole. Tak samo by było przy Zenie, tylko trzymaliśmy poziomo. Następnie cały trik polega na takim ruchu, coś takiego i trochę intensywniej niż przy wersji pionowej tego triku. Dając rękę do góry wypuszczamy bite handle. Następnie zmieniamy pozycję kciuka z takiej na taką, aby nóż obrócił nam się wokół niego, puszczając przy tym palec wskazujący. Tutaj łapiemy safe handle, mniej więcej w tej pozycji łapiemy safe handle i amortyzujemy tutaj, lecimy ręką w dół tak, aby nóż swobodnie spadł, robimy miejsce kciukiem i narzucamy. Tak więc jeszcze raz, nóż mamy tak, lecimy trochę do góry tak, aby safe handle wyskoczyło. Zmieniamy pozycję kciuka, puszczamy wskazujący, nóż obraca nam się tutaj, łapiemy safe handle, leci dalej, robimy miejsce i narzucamy. Na pewno za pierwszym razem Wam nie wyjdzie, po prostu trzeba potrenować i się uda. To by było na tyle.